Awor e proseso lo sigui kana te ora ku yega e fecha pa e referendum tuma lugar. I e referendum ei ta tuma lugar den dia, lógiko. E trahadornan tin derecho di haña liber ku pago pa bai atendé e referendum. E trahadornan ta haña nan invitashon adelantá. Nan lo vota den e kas ki na e e awor ki na e ofisina di SZ, SZW, sí, i nan lo haya nan invitashon. Lógiko e sindikatonan, e dunador di trabou tambe ta wòrdu invitá pa nan ta por lo ménos ku un persona na mesa komo opservador di e referèndum. Pues un proseso totalmente transparente. E trahador ta haña su boleto, e tin derecho di vota, e ta skohe for di un di e organisashonnan ku ta riba e boleto i den kaso ku nan na final di dia ta konta e resultado mesora, e partidonan presente ta haña e resultado mesora i lógiko e resultado tin ku bin por eskrito i tambe publiká den prensa etcetera. Awor señor Pontilius tin un bista kaba di ki dia Den e kaso aki e referendum lo bai ta tumando lugá? Te ora ki nos tin 22 di òktober ku ta djabièrnè entre di dos i e primer dia si mi no ta ekiboká di un ora pa kuator pues tin sufisiente tempu pa mas ku 73 trahadó hasi derecho di voto. Pues durante e orario hendenan por hasi uso derecho di voto. Awor si resulta cu durante di e orario aki tur hende ora e momento di cera urna, nos bisa asina, yega, esunnan cu ta den rij para wardando nan turno por hasi nan deposito di voto si ainda? Sigur, sigur. E ta igual cu den e proceso electoral, por ehempel, di Conseho Insular, e personanan cu ta den rij sigur sigur tin derecho. I den kas ki ta fleksibel pasobra si tin un òf otro situashon ku por a sosodé, bo tin ku tene kuenta ku esei. Pero e trahadornan ku ta para den rei tin derecho di emití su voto.